Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi nxatshoke nakunibabukeli bejelo iTTT singaphosisanga amaseko masikawulesi wahuqa. Ukumkani imisizulu kaZulu utheni unelungelo lokuzalwa kuba beyikumkani yesizwe samaZulu njengoko isizwe samaZulu samlobola umama wakhe ukumkanikazi Mantombi sisazi ukuba ngenye imini uyakuzazala uyakungena ezihlangwini zikayise ukumkani Goodwill Zwelithini. Ukukuthethwe ligqwetha likamongameli Cyril Ramaphosa Advocate Marumo Mwerane noxinise ukuba usapho lakomkhulu zange lusifake isikhalazo kumongameli ngethuba iphakathi elikhulu umntwana kwaphinda angena uNkosi Mangosuthu Buthelezi ecebisa umongameli ukuba atyumbe ukumkani imisizulu njengekumkani yesizwe samaZulu. Igqwetha likamongameli Ramaphosa lixoxe ngelithi isigwebo sikaJaji Mjabuliseni Madondo sokuba umsitho wokuthanjiswa kakumkani Zwelithini ungaqhuba sase sasebenza ngethuba umongameli etyumba ukumkani imisuzulu kaZwelithini. Eligqwetha likwachaze ngencwadi yabhalwa ngunina wekumkani ukumkanikazi Mantombi ebongoza indlovu ukumkani bamaZulu ukuba ixhase ukuphakamisa kwakhe igama likamntwana umisuzulu kaZwelithini njengoma kangene njengekumkani elandelayo. Therefore, given that the judgment and order of Justice Madondo was in full force and effect when the President took the impugned decision, it must follow, we submit, that the President was entitled to rely on the representations made by Prince Mangosuthu Buthelezi when the President issued the Certificate of Recognition on the 16th of March 2022. Igqwetha likamntwana uSimakade kaZwelithini Zulu lixoxe ngelithi kwakungamelanga umongameli atyumbe umntwana umisuzulu kaZwelithini njengoko kwakusabheniwe kwisigwebo sikaJaji Madondo. Ukanti igqwetha likakumkani imisuzulu kaZwelithini liyikhabile lo ngxoxo lisithi ezo zicelo zezibheno zakhatywa inkundla ephakamileyo yezibheno. One of the issues which is certainly pertinently raised, and in 99 he says, none of the queens who are the wives of the late Isilo is the mother of Prince Makadi. He was born of a spinster, as his mother had never married the late Isilo, and he cannot, therefore, under customary law and traditions, oust the children of the Great White and of any of the other queens. He has therefore no basis for contending for the throne at all in terms of the Zulu customary law and custom. Ngomso lusuku lokugqibela lokuphulaphula koluzengezenge lwetyala. Imvula ezimandla ezithwaxa iphondo laseMpuma Koloni zishiya umonakalo omandla kwezinye ingingqi zeliphondo. Kusweleka abantu abathathu kwiziganeko ezohlukeneyo kumasipala waseNyandini. Umama ozithweleyo kunye nomntwana wakhe bawelwe yindlu basweleka kwilali yaseReni ngaphandle kwaselibode. Umfundi oneminyaka eli-14 usweleke emva kokutshona kumlambo iPhompo kwilali yaseMaqabivu eNgqeleni. Abahlali basenkumandeni baphuma ingqina bekhathazeke benjalo bayakukhangela umfundi odukileyo. Susela oko kurhaxwe ukhanyisa Mdlangazi izolo bavele baphuma ingqina ukuza kuthi kangoku kusabhaqwe ijezi yakhe yesikolo ngasemlanjeni. Sakhangela ke ngokusukela phezolo oko sancama late phanga bo 5 saphinde sabuya namhlanje phanga bo 27 sisakhangela nangokanga ngoba abanye basehlile bathe bayoncama emdubi. Omnye umfundi ozibonele ngawakhe esiselegu usinde ngokulambisa naye ekurhaqweni ngethuba ezama ukuhlangula uMdlangazi ukanti isikolo sonke sikhwanqisiwe yile meko. Wendibale ngithole xepha khona indawo edibana amanzi asuka ngenhla ndabe ndiziphosa nami emanzini benzama umbamba imane ndibamba naye kufaka ngaphansi ayiloo nto. Usapho lukaKhanyisa luthi alusenathemba lakumfumana esaphila kodwa umnqweno wabo kukufumana umzimba wakhe ayekungcwatyelwa kowabo kunomadolo. Ayilothemba ngale ndlela sive ngayo ukuwa kwakhe emanzini basingamfumana ephilile kodwa besirhalela kuba singamfumana umthethweni. Ayikokuqala kusweleka umfundi kulomlambo. Ngo-2013 umfundi one-14 leminyaka ubudala
warhaqa wasweleka emva kokuba ewe esikha amanzi kulo mlambo. Susela oko abahlali basenkumandeni oko besenzisa imbonono kurhulumente ukuba abakhele ibhlorho kulo mlambo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude enkumandeni enqeleni. Abaqhankqalazi West Bank ePalestina babambe imisadulo ngelichaza amaPalestina kwingingqi iGaza. Ukunjengoko liqhuba ungquzulwano phakathi kweIsrael neHamas. NgoLwesihlanu uIsrael unike abahlali abangaphezulu kwisigidi kumantla eGaza umnyinyivo wokuba babaleke kwindawo yabo phambi kokuba bahlasele kuyo. Ukanti iHamas ifunga yamoncintupa ngelithi iza kulwa kube mdyakisali yatsho ibongoza abahlali kuba bangayindawo. Umbono wabantu abanxungupheleyo kumkhwezo iRafah phakathi kweJiphetha nePalestina abantu beyibaleka eGaza. And I came to visit my family, my sister, my brother, and I just like before the war like couple days, and I want to spend like two weeks with my family here. iRafah iphakathi kwencam yeSinai neGaza elawulwa yiHamas lufuneka ngamandla uncedo loluntu apha. The humanitarian situation is one which of course we're concerned about and that I've raised in all the calls and interactions I've had with other leaders from across the region and in particular making sure that we can try and get the Rafah crossing open. That will ease the humanitarian situation. Ubunkokheli beHamas bumile kwelokuba abuzukugoba uphondo. لا تتوقفوا بل واصلوا استمروا. Do not stop, continue. Keep on supported by all components of these societies, Arab and Muslim. Kusenjalo iMelika ithi inako ukuhlangula abemi bayo abakwaIsrayeli nezihlobo zabo ngolwandle bephuma ngeNorthern Haifa. Inkundla ephakamileyo yasePitoli isichithe nendleko isibheno somphathi wezekhaya uGqr Motsoaledi ngomba we-ZEP. uGqr Motsoaledi befuna ukubhena kwizigwebo senkundla ezimbini ezakhaba isigqibo sakhe sokuphelisa imvume ekhethekileyo yokuhlalisa abemi baseZimbabwe kweli iZEP. Ngaphambili umphathiswa wavakalisa ukuba esi sigwebo sinobungozi nakwamanye amatyala ezayo. NguJuni inkundla ephakamileyo yomntla Gauteng ePitoli yabhengeza ukuba isigqibo sokuphelisa iZEP ukuvumela ixesha elongezelelweyo nokwala ukwandisa eli xesha ngapha koJuni kulo nyaka asikomthethweni kwaye sinyashana nomgaqo-seko. Kwalapha ezindabeni urhulumente wephondo eKwaZulu-Natal uthi awonelanga amafama ukuqinisekisa ukhuseleko lokutya kweli phondo kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe ukumkani imizizulu kazwelithini unelungelo lokuzalwa ukuba beyikumkani isizwe samaZulu njengoko isizwe samaZulu samlobola umama wakhe kumkanikazi Mantombi sisazi ukuba ngenye imini yakuzazala yakungena esihlangwini zikayise ukumkani Phuduli Zwelithini. Ukukhethwa ligqwetha likamongameli Cyril Ramaphosa uadvocate Marumo Mwerane noqinise ukuba usapho lakomkhulu zange lusifake izikhalazo kumongameli ngethuba iphakathi elikhulu umntwana kwaphinda angena uNkosi Mangosuthu Buthelezi ecebisa umongameli ukuba atyumbe ukumkani imizizulu njengekumkani yesizwe samaZulu. Urhulumente wephondo eKwaZulu-Natal uthi awonelanga amafama ukuqinisekisa ukhuseleko lokutya kweli phondo. Abasemagunyeni bathi ukungabikho kokhuseleko lokutya kuphezulu kakhulu emaphandleni. Ukanti amafama asahlumayo avakalise inkxalabo kukonyuka kwendleko zokuqhuba izolimo. Impendle idolobha lasemakhaya kumasipala wesifunda uMgungundlovu. Iningi labantu endaweni alisebenzi. Imizi eminingi endaweni ithembele kakhulu ekulimeni nasekudayiseni imikhiqizo yawo. Nokho abalimi abasafufusa bathi ukunyuka kwezindleko zikaphethiloli kwehlisa inzuzo abayitholayo. Uhulumeni wesifundazwe wethule indlela yokusiza abalimi esifundazweni. Lokho kokwenza ukuthi amandla angabi mahleke ngokuqhubeka kwesikhathi ukuthi ebesikutshalile asikwazi ukuthi ke sikudayise sikushintshanise ukuze sikwazi ukuthola omanyolo nembewu. Kwesimo sempilo ukuthi sizokwazi ukuthi sithole imarket, sikwazi ukuthi sidayisa, sikwazi ukuthi sithole imali, abantwana bakwazi ukuthi baqhubeke nokufunda, yize noma singeke size sikuthathe konke sikudle kodwa sizokwazi ukuthi siphile, omunye nomunye ekhaya kwazi ukuthi azivulele ibhizinisana lakhe. Umnyango wezolimo uthi nakuba kunezingqinamba kulomkhakha kodwa izwe lisenza kahle ekukhiqizeni kwezolimo.
ngakho-ke kunesidingo sokuthuthukisa abalimi abasafufusa. Njengamanje asinabo abalimi abanele ukuthi sikhiqize ukudla okuzokwazi ukuthi kudayiswe even nakhona la endaweni zethu okuzokwazi ukuthi size kudayise nasema endaweni engaphandle. Ngaphansi kwesimo somnotho esikhona njengamanje nezinga eliphezulu labantu abangasebenzi kanye nokukhuphuka kwezindleko zokuphila, uhulumeni ukhuthaza imindeni ukuthi itshale emakhaya ukuze kwehlise umthwalo. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMpendle. Impuma Koloni lelinye lamaphondo lenhlupheko emandla kweli kwaye kunyuka kwamaxabiso ezinto ezininzi kushiya insapho ezininzi zikumeko enzima. Umjongwana Donyelo neminyaka engama-58 owaswelekelwa inkosikazi nonabantwana abane wasedumrha eMthatha uthi wonyuka umnqantsa mihla le. Olu sapho luhlala kwikhaya elibhodlokayo kwaye kumntu uphangelayo ikatilele eziko. Le ndoda esele ikhulile ngumhlolo yaswelekelwa inkosikazi yayo yaze yashiyeka kunyanzelekile ukuba ijongane nabantwana bayo abane kuquka ababini abangamantombazana. Olusapho lakwaDonyela luhlala ngaphansi kweemeko ezinzima. Lo gama imizi emininzi kule ilali nombane kuye kuphela ungenawo umbane uxhomekeke ekubeni akhangele inkuni khona ukuze akwazi ukuphekela abantwana bakhe. uDonyela uthi eyona nto ayifuna ngamandla kukuba afumane indlu endithisekileyo khona ukuze abantwana bakhe bafumane ukufudumala. Uloyiko lakhe ngoku lokuba le ndlu ingawana nini na idale umonakalo omkhulu kolu sapho. Vela qheka kamathana ngoku kuphela kwa inye ayikho indlu ngosihlala kuyo. Kule ndisihlala kuyo ngoyile vele intanda zonke kusenowana nini na ngosiqinqakiba zingabalekela phi ngoba nazi itseba ngaphandle nisanguni ngakini into ubana ndisebenza nthi. Omakhelwane balendoda bathi nabo baxhalabile ngemeko eqhubayo kolusapho. Bakatyi sasa nje kusile. Uba bazawutya ntoni izawubonwa nguThixo. Uba ikhanga uThixo abone bazawulala bangatyanga mhlawumbe bawutya ngomso. Yimeko enjalo msasazi embi kakhulu kangangento ba lo mntu noba ke ngurhulumente noba ngumSamaria olungileyo onothenza uncedo singambulela kakhulu. Ikhwelo lokuba iinkampani zabucala nkqu norhulumente ungenelele ekuhlanguleni elikhaya kule meko lijongene nayo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Abantu abathathu ababekwa ityala ngokulahleka komntwana ngo-2022 kwingingqi yaseMabunga bajamelene nabahlala basisifu ngumsindo. Ukemva kokuba inkundla kamantyi iZanani inikeze ibheli ye-5,000 komnye wabatyholwa ngolwesihlanu eveki ephelileyo. uRudzani Mahanahelo neminyaka 8 walahleka ngoNovemba kunyaka ophelileyo esendleleni eya kwivenkile yasekuhlaleni akakafumaneki nangoku. Abatyholwa abathathu kuquka notata otshate nonina womntwana babanjwa besoyanyaniswa nokulahleka kwale ntwazana. Kokushiyekileyo oku kwipomakazi elinamagumbi ali-12 lomnye wabatyholwa abahlali abadandathekileyo bafudule bayokuhlasela ezi zindlu ngokuhlwa kwangoLwesihlanu. Ezinye zezinto zabo kuquka ifenitsha neempahla zokunxiba zitshiswe zangamathuthu. Abahlali bakholelwa ukuba umtyholwa okhutshiweyo bekumele usagcinwe eluvalelweni. Uthi njengabahlali banxunguphele basazibuza ukuba ukhutshwa njani ummangalelwa abuselubala ubungqina bokummangalela. Uthi baxhalabile. Uthi abantu bonakalise batshisa ezindawo zokuhlala nanjengoko bekholelwa kwelokuba ubulungisa abuzi apho kufele khona ithole. Inkundla ivile ngokubandakanyeka kwabatyholwa kodwa omnye wabo ngoLwesihlanu uye wakhutshwa. Bathi kwesi sihlandlo abakawufumani umkhombandlela ngabatshise izindlu. Lo gama umama kaRudzani Mohanelo uthi usenokholo ngakwinkqubo yezobulungisa. Thi elityala lithatha ixesha unokholo ngakwinkqubo yezobulungisa yaye ukholelwa ukuba abamangalelwa baza kutshutshiswa ngabakwenzileyo ekugqibeleni. Abatyholwa baza kuvela kwakhona ngoLesine kwinkundla kamantyi iZanani. Ukanti ke abakwantsasana basiza kuphefumla ngesenzo sabahlali sokutshiswa kwezindlu. Kwilinge lokuvuselela ulwimi lwakhe lwenkobe, umbhali waseGeorge eNtshona Koloni ukwiphulo lokufuna ukuqatshelwa ngakumbi kolwimi lwesimpondo. Umzoli Mavimbela uthi isimpondo lolunye lweelwimi ezijongelwe phantsi nezingabandakanyanga ekuhlaleni. Incwadi yakhe yamabala amafutshane nezincoko ipapashwa kokuqala ngesimpondo esingancengwanga.
Ubukhosi bamampondo nesizwe sabo bunembali engcambuzayo zinwenwela umva kwiminyaka yo-1800. Ingingqi yasemampondweni iquka idolophu ezifana neFlagstaff, iBizana neSajonisi. Umbhali wencwadi umzoli Mavimbela ukwiphulo lokuvuselela olu lwimi lwesimpondo. Kunditshinca kakhulu umsasazi ukuphawula ukuba ezikolweni ayonto ifundiswayo isimpondo. And abanye babavavanywa bam kule nto ndiyifundayo ke ye-PhD babe nesikhalo esithi kwabona abasithethi isimpondo and abasazi isimpondo yinto yabantu abadala amakhehlekazi aselalini angazinto. uMavimbela uyibhale le ncwadi ngokubambisana nobongosi Tatemntwini kunye noSinathi Mpukwana. Enye yenjongo kukuvuselela umdla wokuthetha olulwimi kulutsha. Simanje isipondo ndiyasikhuthaza ba izimpondo ezina babelulwimi noko oluqaphelekayo nalapha kwi-office zethu zahulumente ngoba sifika izinto zingabizwe emizini kodwa siyakwazi vefe sizikrabaze nje amagama sizibize nje bazinjalo into leyo ibingenziwa apha emampondweni. Alamakhazanyana asemancinci asakhulayo ufuna nathi siwafundise ngolulwimi. Siye kolwimi lasentshona into esinayo ke sithe phaqa nalolwimi lasengilani. Le ncwadi iza kufumaneka ukuqala kule veki izayo kwaba babhali. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge. Mbukeli, sibuze izimvo zakho ngesigqibo somkhuzelo oluntu oguzulweyo sokuzibandakanya neqela le-EFF. Waphendula wenjeje. Uzincedile umabusana kamnandi nesiXhosa sitsho sithi ngakhaliyo iyayekwa. Mna ndithi uthathe isigqibo esihle kakhulu. Kubi kakhulu ubona iqela elinjenge-FF elijonge isikhundla sokuphatha ilizwe liphinde liqashe umuntu okhutshwe esikhundleni ngenxa yongathembakali. Uba ngabana umabusisi womkhwebane ubona elikhaya elizamnika imfudumalo i-EFF kwaye ubona ezakwazi ukusebenzela i-EFF, mna ndizakaye phambili aqhubeke ne-EFF. Ngiyambongisa ukuba ajoyine iqembu le-EFF ngoba vele yilo leli belimchasa kulezi nkinga lezi beabhekane nazo. Umama umkhwebane lilungelo lakhe ukuzithuzela uba makajoyine i-EFF. Lo kaMkhwebane mna sisigqibo esihle sasithathileyo akayozibandakanya ne-EFF akasho ohlukane nokuthetha. Inyathelo alithathileyo kaMkhwebane kuyacaca into yoba siphila kwilizwe ledemokhrasi, umntu uzikhethela nawuphi na umbutho afuna ukhetha. Ubusiwe uMkhwebane ngimshayela izalutho ajone iqembu elibonakalisayo ukuthi lifuna ukusiza abantu ngoba naye unasineke sokusiza abantu uzoqhubela phagcine khona. Mabamniki imali yakhe umsasazi uMkhwebane. Noko sekubuhlungu naku sebalekana nase-EFF izomzama ngemali nayo. Singahambiselana kakhulu nalesinqumo esithathe uMkhwebane wenze isinqumo esiright nje kakhulu ukuthi angene iqembu le-EFF. Loo nto ibonakalisa ke ngokubana namanye amagqwetha mawawele aze kwi-EFF azofumana uncedakala apha ngaphakathi kulo mbutho we-EFF. Libamkhiphile ngendlela abamkhiphe ngayo loo nto bebemkhiphela yona kodwa leyo uba uphume ungenamaqithiqithi ayizizo ezimana suphume unento endaweni. Ukuba ngaba amaxesha besingawajonge encwadini bengasagede siziphanga ukholo salubisi uyalandela nemozulu yangomso makuthethi bomnyama kuvele kukhanya kube chosi behele. Mawahlangana amafulivume icamako basembondo ivumeleni ndinginokanyezi nirhabulise uqikelelo lwemozulu ngokuhlwanje xa sijonga ke mbukeli lumathumba ntaka kwindawo ezininzi phako up and naphako Bloemfontein kanti ke mbukeli ungalindela imvula ezingephi phako Pitoli kopulukwane ngaye u30%. Ziqinise ke ezamvula ngo60% kwindawo eziphakamileyo phako Limpopo. Chunce besijonge imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into yokubana lisemathumba ntaka kwaye ke mbukeli ungalindela izibhaqu zenkunku phako Ntshona Koloni nakwindawo eziphakamileyo komntla koloni kananjalo mbukeli pha kwimpuma koloni koGqeberha koMonti zizibhaqu zenkunku ziqhubeke ke mbukeli ziqinisa napha kwelikaMageba into ethi ke uba ngaba ungumqhubi qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. Chunce besijonge uSouth African Weather Services yowakhupha isilumkiso ngokuhlwa uba ungalindela imvula engamandla pha kwelikaMageba mbukeli qinisekani into yokubana niphephile kanti ke nendudumo ezimandla pha kwindawo eziphakamileyo koButoni napha
Limpopo. Chunce Mbukeli sijonge amaqondo obushushu aphansi kwindawo ezininzi. Kuyafumaniseka Mbukeli pha eKapa lodumo nguye u9 degrees eSutherland kanti ke pha eKapa nguye u15 degrees. Chunce Mbukeli pha koMonti ngu16, pha koSajonisi nguye u15 degrees kanti ke Mbukeli pha koNdabankulu eMkhambeni ngu11 kanti ke Mbukeli napha koRichards Bay nguye u17 degrees. Embombela ngu13. Chunce Mbukeli sijonge amaqondo obushushu ngomso. Kuyapheleka Mbukeli into yokubana kwindawo noko ezifudumeleyo siyabona kaloku pha koPhalaburwa napha koMasina babambene ngamanqaku ngaye u29 degrees. Lafudumala ke kwakhona pha eRichards Bay ngaye u26 kanti eThekwini langu25, lathathisa ke pha eMthatha ngaye u26, eMonti ngu23, lafudumala eKomani ngaye u27 kanti ke lishushu noko pha eCraddock ngaye u30 degrees. Khona ke eKimberley nakhona nguye u30 degrees. Ndisatsho ndisithi maziqhume inqawe emaxhekweni. Xhosa.